Selamat kita jumpa pagi ini dalam majlis baca kitab kita. Semoga Allah Ta'ala ampun dosa kita, semoga Allah Ta'ala pandang kita, semoga Allah Ta'ala meredai kita senantiasa. Kita baca kitab Sabil al-Idhkar dahulu sampai muka surat 109. Persediaan untuk hisab ya. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, apabila Nabi kita dah sembah sujud pada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala izin Nabi kita beri syafaat, maka terus segala perkara mahsyar pun semua tu stop. Next phase pulaknya, iaitu apa? Hisab punya phase. Nabi dibenarkan sujud. Why only Nabi sujud? Why only him? Because pada awal zaman only him yang diciptakan oleh Allah Ta'ala, only him yang menghadap Allah Ta'ala, belum ada makhluk lain. Hanya Nabi Muhammad saja yang tasbih sama Allah, yang puji sama Allah. Begitunya Allah punya sayang dengan Nabi, begitu punya close-nya Nabi dengan Allah, begitu tingginya martabat Nabi. Hanya dia sahaja yang awal mula diciptakan oleh Allah, maka hanya dia juga sahaja yang pada akhirnya juga dia yang sembah sujud kepada Allah sallallahu alaihi wasallam ya. Maka apabila Allah Ta'ala kasih izin, angkat kepalamu, minta apa yang kau minta akan diberikan, dan mulalah kau beri syafaat. Maka Nabi dah mula berikan syafaat. Dengan syafaat ini Nabi semua all makhluk dapat syafaat. All makhluk dapat syafaat. Dengan itu yang kita bilang yang berdiri yauma yaqumur ruh wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adzina lahu rahman wa qala sawaba. Hari yang mana pada malaikat roh, Jibril dan malaikat pun semua diperitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, semua berdiri saf-saf, tak ada satu berani cakap. Even Jibril pun stand over there ya. Maka semuanya, maka apabila didatangkan matahari sampai 50,000 tahun, semua tunggu di situ. Nabi dengan Nabi beri syafaat, mula buku melayang, tangan kanan, tangan kiri, masuk syurga tanpa hisab, masuk syurga sesudah hisab, mula semberang sirat, mula timbang, mula dan mula juga masuk neraka tanpa hisab, mula didatangkan neraka. Tadi kawahnya masih kosong, kawahnya tu masih kosong, dibawakan neraka ke situ. Waji'a yauma idzin bi jahannam yauma idzin yatadzakkarul insanu wa anna lahu dzikra. Bawakan dia punya kawahnya api neraka di situ, maka dia datang dengan berombak disambar orang-orang yang dalam mahsyar. Bergemuruh bunyinya api neraka, sampaikan tersungkur semua ahli mahsyar kecuali orang yang rukuk pada Allah Subhanahu wa taala. Maka disambarnya dia orang-orang yang masuk neraka tanpa hisab. Allah begitu, dan terus bermulalah segala hisabnya ya. Baik, kepayahan terus bertimpa-timpa dan kesusahan memuncak ke atas sekalian manusia yang bertunggu di tempat perhentian itu, sehingga ada di antara orang kafir yang berkata, ya Tuhanku, bebaskanlah aku dari keadaan ini meskipun aku dihumban ke dalam api neraka. Kerana dia tunggu for so long, maka dia minta kalau itu neraka pun nerakalah juga. Dia tak tahu neraka macam mana punya dahsyat lagi ya. Allah begitu semua. Tapi kita dah bilang mahsyar kan begitu punya keadaan kan. Berbagai-bagai tau. Yang ada hamba-hamba Allah Ta'ala yang dibawa naungan arasy Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ada beberapa golongan. Kalau dah di bawah naungan arasy, dah lah tak panas, dapat makan, dah dapat pakai, dapat makan, dapat minum, dapat entertainment lagi. Sempat mereka ada bikin apa-apa hiburan yang biasa mereka di dunia, di sana mereka ada juga. Apa biasa di dunia? Kalau hiburan orang saleh, maulid, gasidah, itulah ada di sana. Itu ada di sana. Apa sajalah yang segala hiburan yang diharuskan, permainan diharuskan, akan dihiburkan mereka di sana ya. Allah ya. Dan mereka rasa seperti antara zuhur dengan asar saja. Dah habis mahsyar, katanya lama kok, sekejap. Antara zuhur dengan asar saja dah habis mahsyarnya. Allah, yang ada dia bangkit dari kubur, terus dah bersayap, terus terbang sampai ke depan pintu syurga. Malaikat sampai tak kenal, sebab malaikat yang ada tak pernah nampak manusia tu. Di alam dia tinggi sana, yang ada tak pernah nampak manusia. Yang ada malaikat dah kenal, tapi kat sana dah berubah keadaan, terperanjat malaikat. Kau siapa? Makhluk jenis apa? Sebab sana semua makhluk berkumpul kan. Tak dinosaur ke, entah apa ke, entah burung ke apa. Kami manusia.
Dari grup Muhammad. Apa pasal kat sini? Kau tak kenal yang nama mahsyar? Tak tahu. Tak nama yang hisab? Tak tahu. Tak tahu nama mizam? Tak tahu. Tak tahu nama sirat? Tak tahu. Actually bukan tak tahu, dia dah pass through so fast sampai dia tak sedar pun di bawah. Pergi balik semula, first station, tunggu hisab. Dia tanya malaikat, ada apa nak dihisab? Malaikat cek rekod dia, tak ada apa nak dihisab. Sudah tunggu, dan sekejap lagi Nabi kau datang. Dia punya cepat, dia tak rasa yang dia tu bawah. Sementara dia begitu cepat dah sampai situ, bawah ni dah tunggu 50,000 tahun. Macam kita naik flight lah. Macam kita naik flight, kita nak pergi ke Mekah saja. Bawah, kau tahu yang nama Siam? Tak tahu. Kau tahu yang nama Laut Andaman? Tak tahu. Kau tahu yang nama Hindi? Tak tahu. Kau tahu dah sampai. Kat bawah tu dah ada orang tengah tarik kereta lembu, yang ada orang tengah jalan kaki, yang ada orang tengah masuk jail, yang ada orang tengah macam-macam kan dalam situ. Kita dah sampai sebegitu ya. Dan saya dulu pergi umrah, orang belikan tiket yang di hadapan. Yang duduk hadapan tu apa namanya? Business class ya. Kemudian kita pula sakit kaki, naik wheelchair. Baru nak masuk saja dah ada yang ambil. Akak airport tu ambil. Pakcik, pasport mana? Kita bilang, ini semua sama grup saya, semua sama-sama. Tak boleh, mereka tak ada kelas itu, awak sama gitu. Boleh bawa satu orang aja yang boleh temankan. Tak, bila dia cap pasport orang, aku tak perasan. Bawa seorang tahu dah cap dah clear, tahu-tahu masuk dalam lounge. Belum apa lagi, duduk aja dah disajikan makan. Ini makan, boleh duduk, boleh rehat, boleh apa semua. Kat luar orang tengah masih beratur lagi, masih apa semua. Tahu dah tengah rehat, mari kita pergi. Tahu dah sampai dalam kapal terbang. Allah, yang lain semua aku tak nampak semua. Kemudian sampai dalam kapal terbang, duduk aja, drivernya belum start engine aja. Kendarat dah tanya, pakcik nak minum apa? Nak orange juice, nak apa semua? Saya bilang, aku bilang itu baru mahsyar agaknya, macam mana nanti di sana ya. Kita nampak anak kita dibawa malaikat dengan cepatnya. Saya bapaknya, saya ikut tak boleh. Awak lain kelas, anak awak lain kelas. Allah, siapa yang ada kelas saja dapat, yang tak dapat kelas tak dapat, begitu ya. Sana begitu, dunia gambarannya saja. Begitu mahsyar ya. Better secure your position over there now. Better dunia jangan macam-macam sangat. That's why kita bilang orang yang baca dapat nikmat dunia bagus tak? It's no good actually. Bagus ya kita comfortable, bagus ya kita selesa, negeri kita selesa. Be careful. Negeri tak negeri, hidup tak hidup, lifestyle tak lifestyle, semua kita di bawah pentadbiran Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang dapat kenikmatan banyak, kalau taat sekalipun, orang yang kaya, yang mewah, masuk surga 500 tahun lebih lambat daripada orang-orang yang miskin. Baik. Orang yang everything semuanya serba ada, semuanya tu, be careful. Itu the lowest group of manusia. Kalau dapat banyak nikmat, dia tak syukur, dia paling rendah. Dia dapat banyak nikmat, dia syukur, baru level dia naik atas. Dan sama tara dengan orang yang dapat ujian yang sabar. Orang yang dapat ujian yang sabar, tinggi makamnya, itu lebih tinggi. Tetapi orang yang dapat nikmat ini, kalau dia dapat nikmat ya, dia syukur. Dan nak dapat syukur itu bukannya mudah. Syukur tu bukannya mudah. Dapat banyak nikmat, makin banyak orang tak syukur. Dia punya requirement untuk syukur tu dengan banyak nikmat, kena lagi banyak lagi. Kena banyak lagi, kena seimbang lagi ya. Kena seimbang lagi. Tak ada, kau lower grade. Yang syukur, tak gunakan nikmatnya untuk maksiat, tak gunakan hartanya untuk maksiat, tak gunakan kepintarannya untuk maksiat. Ada orang pintar tau, tapi dia punya pintar untuk so that can gather friends. Tapi dia punya friends kumpul semua untuk maksiat. Tak ada tak maksiat. Kawan kau rasa tak maksiat, tapi kau berkawan dengan mereka, kau maksiat. Allah, mudah-mudahan dapat bertaubat pada Allah Ta'ala ya. Kemudian itu semua tu tak bersyukur atas nikmat, menyalahgunakan nikmat. Kemudian orang yang diuji ni pulanya, kalau dia sabar, dia tinggi. Kemudian kalau dia syukur, lagi tinggi, dapat ujian tinggi, lagi tinggi. Dan orang yang dapat banyak nikmat, kalau dia nak naik lagi tinggi, dia syukur nikmat. Kalau dia nak lebih naik tinggi lagi, dia kena cemas dengan nikmat. Dia kena sabar dan cemas nikmat, baru dapat naik lagi sedikit. Kalau tidak, far below. Baru dapat naik sikit. Dapat nikmat makin takut. Dapat nikmat, janganlah ini istidraj. Dapat nikmat akhirat macam mana nanti. Dapat nikmat, bab saya susah sana, susah mati saja, disukat dengan senangnya hidup. Senang lenang hidup, nak apa semua dapat, barang pun murah, apa semua begitu begini semua, duit pun ada nak belanja apa semua. Comfortable life will make you difficult life over there. Kalau tak jaga-jagalah,
Better secure our position, mohon. No one can secure the position, but appeal and mohon from now for that time. Baik ya. Apabila diperkenankan Tuhan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memutuskan perkara antara hamba-hambanya serta melepaskan mereka dari keadaan yang sangat genting pada ketika itu, lalu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan para malaikat pemikul arasy Tuhan yang Maha Agung untuk memikul arasy Tuhan yang Maha Pemurah ke tempat perhentian perkumpulan manusia itu, ya. Arasy sekarang dipikul oleh 6 malaikat. Pada ketika itu yang pikul arasy Allah Ta'ala 8 malaikat. Arasy is how big arasy. Whole universe bukan whole world tu saja. Whole universe termasuk segala-segala planet. Kita nak tengoklah. Kita satu matahari beserta planet Jupiter and Mars semua tu namanya satu solar system. Satu gugus saja kecil. Berapa banyak, berapa juta solar system. Semua bintang-bintang yang kita nampak tu semua adalah matahari-matahari. Matahari-matahari. Dan setiap pada tu ada dia punya planet-planet ini sendiri. Berapa banyak kita tak tahu. Earth just one gugus saja. Earth ini, our solar system just satu gugus di antara berjuta gugus. Dan planet Earth hanya satu butir dalam solar system kita. Ada Jupiter, ada Mars, ada yang lebih besar daripada kita pun. Dan itu semua masih di bawah langit pertama. Langit kedua, langit ketiga. Semua itu kalau letak di atas kursi hanya seperti tombol pintu atas kursi punya size. Doorknob atas kursi. Doorknob how big? Kursi how big? Semua the whole universe di atas kursi hanya seperti tombol pintu di atas pintu. Dan itu kursi kalau letak di atas arasy hanya seperti tombol pintu di atas pintu. How big that arasy? Besar arasy. Malaikat pikul arasy pun tadi belum start duty pun semua kena masih baris juga. Malaikat pun takut tau. Why malaikat takut? Dia kan tak buat dosa. Kita tahu dia tak buat dosa. Kita tahu malaikat makhluk suci, tapi they themselves dia takut dosa tau. Malaikat sendiri takut dosa tau. Dia tak tahu yang dah rukuk selama ni, sujud selama ni betul ke diterima Allah ke tidak, dimurka Allah ke tidak. Dia pun takut tau. Dia pun takut. Dan kalau dia terasa tak berdosa, untungnya kita ni jadi malaikat semua tak berdosa, ya. Kalau yang tak rasa tak berdosa tu namanya ujub. Dan ujub tu dosa. Jadi all malaikat pun they still feel guilty. They still afraid over there tau. Malaikat semua tak ada buat tugas, tak ada buat apa. Tunggu Jibril pun tunggu juga. Start baru Jibril jadi Jibril, tugasnya balik semula. Baru malaikat pikul arasy, bawa arasy, baru malaikat balik semula, take all their position and their job balik semula, ya. Ketika itu syurga diperintahkan berada di sebelah kanan arasy Tuhan. Manakala neraka, na'udzubillah, mudah-mudahan kita dijauhkan daripadanya, berada di sebelah kiri arasy itu. Sudah itu barulah manusia dibawa menghadap ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, hisab one after another, individually. Hisab individually. Sirat sometimes in group. Masuk neraka, masuk syurga in group. Tapi hisab individually, satu-satu ngadap, every single detail. Why you pakai cincin ini, you tak pakai cincin lain? Niatnya tu apa? Akan ditanya. Cuma begitu, ya. Akan ditanya, tak ditanya adakah engkau buat, ditanya kenapa engkau buat. Yang betul tak ditanya, semua tunjukkan rekod aja. Yang salah, yang betul tunjuk rekod dan kasih gandanya. Yang salah minta explanation. Boleh jawab, tak boleh jawab, jalani hukuman. Begitu, ya. Baik. Di antaranya ada yang tiada dikira sama sekali masuk surga tanpa hisab, dan mereka itulah orang-orang yang terdahulu pada siddiqin dan yang memasuki syurga. Di antaranya pula dikira dengan mudah sekali, hanya tunjukkan saja. Dia tunjuk, dia tengok, ya. Dan orang-orang yang dah tobat, ya, orang-orang yang tobat, kan firman Allah, setiap perbuatan baik menghapus perbuatan yang jelek, kan. Orang yang kau diampunkan oleh Allah Ta'ala, dia suruh baca rekodnya. Dia baca, dia nampak dosa. Tentu dia nampak ada pahala di ujungnya. Dia nampak pahala ujungnya. Kemudian baca lagi. Kita tengok.
pahala ujungnya. Mana dosa-dosa tadi? Kan Allah Ta'ala dah bilang, pahala menghapuskan dosa. Jadi, kerana kau dah nampak pahala, dosa dah terhapus. Dosa dah terhapus. Dosa dah terhapus lantaran pahala dan digantikan dengan pahala. Begitu ya. Bergantikan dengan pahala begitu. Dihisap oleh Allah Ta'ala. Jangan main-main duduk dunia ya. Doesn't mean kita tak kena apa-apa bala tu, maknanya kita good tau. Buat apa sewenang-wenang. Itulah kita takut. Yang bagus kalau kau bikin tak senonoh, Allah Ta'ala put a stop. Kau terus tersentak ke apa tu bagus. Tapi kalau senang dari muda sampai ketua bikin apa semua, dia rasa aku dapat achieve. Na'udzubillah. Itu takut dia nanti direntap oleh Allah Ta'ala. Sedikit tak menunjukkan kita akan sejahtera di sana kalau kita sejahtera di sini. Semua. Di sisi Allah Ta'ala, yes, could be Allah Ta'ala beri untuk dia berikan lagi di sana. Could be juga untuk biar kita terperanjat di sana. For we ourselves as hamba Allah Ta'ala kena senantiasa takut minta ampun pada Allah Ta'ala dan kena senantiasa merasa diri kita bersalah. Ya. Dan ada yang disoal jawab dengan teliti di dalam kiraannya itu. Kau beli puting susu anak, kenapa kau beli Tolly Joy? Kau tak beli cap lain. Kenapa? Pasal dia lebih tahan ya Allah, pasal begitu. La, kau bikin itu kerana apa? Dia ada kelas. Jadi kau punya anak punya botol susu puting, dia pun kau begitu. Jawab. Kenapa engkau beli Pampers brand ini tak brand ini? Kenapa kau tak boleh pakai lampin saja macam dulu kan lampin? Pakai seluar getah budak-budak dulu ya. Begitu. Kenapa engkau pakai begitu? Kenapa kau buang duit engkau pakai isi Pampers buang kan? Kenapa pakai gitu? Kenapa kau pakai paper plate? Kenapa kau tak pakai plate biasa? Kenapa kau buang itu kertas? Masih boleh pakai lagi. Kau nak ditanya every detail pun ditanya. Kenapa kau bercampur kaul dengan kawan-kawan kau? Dengan kawan-kawan kau? Untuk kami mentelaah. Bukan. Pasal you enjoy to be with them. Pasal mata kau suka pandang haram. Kau mix around with them, kau rasa segar, kau rasa happy. Maksiat. Semua tu akan ditanya ya. Semua akan ditanya ya. Don't feel comfortable dengan dosa kita ya. Hanya kerana Allah Ta'ala belum soal dan belum tindak sekarang, jangan rasa you can escape ya. Akan ditanya satu persatu ya. But I can istighfar. Kau punya rasa istighfar, ingat ya, tobat ya, mesti ada menyesal dah. Kau punya menyesal kena merasa sama heavy dengan kau punya seronok. Kau seronok, kau bikin satu seronok gembira, kau punya menyesal pun kena menyesal kenapa aku buat. Kalau kau dulu kau bikin maksiat, kau rasa how lucky I am, how puas hati I am, kau punya menyesal pun kena that amount juga. How unlucky I am, how bad I am, how bodoh I am. Kena sama seimbang, kalau tak lebih sekalipun. Jangan anggap lewat. Tuhan Maha Pengampun. Tuhan memang Maha Pengampun, tapi kau tu sedar kau minta ampun ke tidak? If you don't feel guilty, bermakna kau tak minta ampun. Apa tanda rasa kau tak feel guilty? Kau mesti carry on. And then kau anggap benda tu ringan. Kau ingatkan Allah mesti kena ampunkan kau. Allah memang Maha Pengampun, tapi Allah mesti mengampunkan kita kah? Allah memang Maha Pengampun, tapi kitanya jangan anggap enteng tentang perkara dosa Masih can, Tuhan kasih can tu adalah bagus Dan orang yang begitu pun sudah merasakan semacam siksa, baru dia tanya dah siksa. Di situlah setiap orang akan menerima buku catatannya. Ada yang menerima dari sebelah kanan, ada yang menerima dari sebelah kiri, dan ada daripada belakang. Para rasul dan pun disoal oleh Allah Ta'ala sama ada sudahkah mereka mentablighkan risalah, menyampaikan keputusan mereka kepada umat-umat masing-masing. Dan sekalian umat para rasul itu juga disoal apakah benar rasul itu telah menyampaikan perutusannya masing-masing sesuai dengan firman Allah Ta'ala, wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin wala naqusanna alaihim bi'ilmin wa ma
wa ma kunna ghaibin. Sudah itu tentu kami akan menanyai umat yang diutus rasul-rasul kepada mereka, dan kami akan menanyakan juga sekalian rasul-rasul itu, dan kami akan menceritakan kepada mereka dengan pengetahuan, dan sekali-kali kami tidak pernah tidak hadir. Nanti ditanya tuh. Kalau kita ditanya ya, kita ditanya, yang rasul-rasul ini semua ditanya bila? After us tau. Because Nabi Muhammad and his group all, baru Nabi lain and their group. Bermakna even dari Nabi dalam grup mereka tu ada Nabi mereka, ada banyak Nabi dalam grup mereka umat zaman dahulu, dan ada wali-wali mereka, orang saleh mereka, still kena after the last person dalam umat kita. Pasal kita ikut Nabi Muhammad kita dah beres baru gitu ya. Akan ditanya, akan dimasukkan, apa dah habis hisab baru mereka ditanya. Apabila kita dah dihisab ya, segala urusan kita dengan Allah Ta'ala dah tunjuk, clear tak clear, semua kita dah ditanya. Sekarang kau dah cukup cemas lah. Kalau happen to be kau dah banyak pahala, kau dah tengok bergunung, kau dah happy, makna amalan kau diterima dan dapat pahala, belum selesai lagi. Dia buka hisab antara kita dengan hamba Allah. Ketika itu whatever yang you hide over here will be exposed over there. Oh, semua nampak. Isteri kau pun nampak, kawan kau pun nampak, ustaz kau pun nampak, murid kau pun nampak. Dia ni teruk, dia ni rupanya, dia ni, ya Allah, malunya. Tapi kalau orang yang nak ditutup oleh Allah, akan dihisab, dia akan ditampil dan dipasangkan skrin belakangnya. So everybody cannot see. Tuhan soal dia. Dah clear, baru keluar daripada skrin. Begitu ya. Kalau dalam court namanya hearing in camera. Orang luar tak boleh masuk. Ya. Apa? Maka ditanya satu persatu. Dah beres semua, baru di-callkan siapa? Di kalangan kita dengan hamba Allah. The first person yang tampil akan question us is our wife. Our spouse, our wife akan tanya, ya Allah, aku tuntut keadilan daripada tak panggil abang ke, tak panggil habi ke, panggil apa, daripada Pulan ini, daripada si Suparjo ini. Kenapa awak panggil saya Suparjo? Kau memang Suparjo. Aku rugi jadi bini engkau. Apa pula rugi? Rumah besar, Frankel lagi, gelang banyak, golden chance lagi. Masih tak golden chance? Masih ada lagi. Ada. Lagi banyak, shopping tak tinggal, mesti Mustafa Center penuh troli umpamanya ya. Apa pula akan begitu? Oh, aku tak rugi. Cuba kau lihat isteri Pulan itu, sembahyang malamnya banyak pahalanya, baca Qurannya banyak. Aku rugi, aku tak ibadat pun kau tak bimbing aku. Aku bahkan dari isterimu, aku mengumpat pun kau tak stopkan aku. Aku angkuh pun kau tak betul. Kau biarkan aku bekerja campur gaul laki-laki dengan perempuan. Allah, yang pada kita sekarang dia puji, thank you bang, thank you. Ya apa, over there dia gunakan all that to claim from you. You allow them to work campur laki-laki perempuan. Oh, my hubby very sporting. Apa kau belikan dia, ajak pergi holiday apa semua. Oh, my hubby ajak makan angin. Itu semua yang akan dituntut yaumil akhir. Itu. Dan Allah izinkan. Dan Nabi mengatakan dia menjadi muflis dengan tuntutan satu orang itu. The first person, that is his wife. After that, his children. Boy, mari sama-sama daddy. Apa daddy? Ya Allah, ini Leman aku nak tuntut. Kau panggil daddy Leman, boy. Ya, sebab begitu. Saya jadi, akan daddy kasih kau dapat PhD, dapat masters. Di mana pangkat saya sekarang daddy? Di mana? Apa saya earn now daddy? Semua harta dunia saya pun sudah habis dan lenyap semua. Dan saya mensia-siakan hidup saya semua. Daddy so proud of me. Tetapi daddy tak prepare me. Allah, tak cukup kita dengan dunia kita. Kita nak beranak. My son sekarang take over. My son, oh, he's like his father. My father, the father dapat ini sekian-sekian kelulusan. My son pun like me. Anak beranak, ambil gambar semua, pakai topi jambul kan. Yaumil akhir semua akan jawab sama-sama. Semua begitu ya. Anak fulan tengok, sembahyang duhanya tak tinggal. Anak fulan tengok takwa kepada Allah. Anak fulan tengok zuhud sifatnya dan tawaduk. Saya jadi anak daddy never guide me to have such behavior. Allah, semua dituntut anak kita ya. Hati-hati semua itu. Kemudian baru tuntut yang lain-lain. Allah, nanti kita tengok berjuta.
Indonesia, Bangla. Pasal kau kalau dah mengumpat pakai satu mulut. Ini orang Indon ni, Indon. Kau sebut satu buruk sendiri Indon, semua kau tengok orang Indon berapa ramai? Indonesian population how many? Ha? 200,000 yang sekarang, yang dari zaman Soekarno sampai yang akhir zaman. Pak, pahalanya Pak, kami semua Indon Pak. Itu ada Habib Syekh Al-Jupri, ada Habib Jindan, semua akan minta kau Allah, semua tu. Yang alim ada kiai-kiai semua. Siapa Pak sebut Indon? Kami semua Indon. Ambillah. Jadi pahala kau pada bergunung, jadi dosa kau bergunung. Allah, tak cukup tu. Bangla pula. Abang, saya Bangla abang. Abang sudah cakap saya gitu. Bila aku umpat kau, sebab saya Bangla. Abang sebut satu Bangla, kita semua Bangla datang abang. Sepupu dia semua yang tak kerja Singapura pun dipanggil juga. Sebab dia semua Bangla. Semua Bangla, kau sebutlah. Orang kita semua. Semua tu hisap ya. Orang sekarang tak takut hisap. Baik ya. Nabi-Nabi akan ditanya umatnya dahulu. Kadang-kadang Allah Ta'ala sengaja bukakan sikap mereka di sana, diizin. Adakah Nabi-Nabimu ada menyampaikan kepadamu? Oh, tidak ada. Pasal dia nak minta, nak put the blame on the Nabi-Nabi. Nabi-Nabi bilang, kami sudah ada sampaikan. Siapa saksimu? Saksi kami umat Muhammad. Nabi-Nabi pun tahu umat jadi Muhammad menjadi saksi bagi Nabi-Nabi zaman dulu. Nabi-Nabi kan very high class. Umat Nabi Muhammad panggil umat Nabi Muhammad. Umat dia protes. Wahai umat Muhammad. Umat Muhammad bilang, ya kami saksikan. Dia zaman bila, kita zaman bila. Dia tak jumpa pun Nabi kita. Mana dia tahu? Kami baca Al-Quran ya Allah. Kami baca Al-Quran. Kalam Allah dan merekodkan begitu ya. Allah sendiri kabarkan kami. Allah. The witness cakapkan begitu. Baik. Siapa saksimu? Wahai umat Nabi Muhammad. Ya Nabi kami. Nabi Muhammad dipanggil. Begitu ya. Jadi kita jadi saksi bagi Nabi-Nabi terdahulu. Nabi-Nabi terdahulu menjadi saksi bagi umatnya. Jadi umat terdahulu, Nabi terdahulu, umat Muhammad, Nabi Muhammad. Di sana nanti ya. Pada hari itulah dikatakan wajah-wajah manusia yang putih dan yang hitam sesuai dengan firman-Nya, yauma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh. Fa ammal ladzina aswaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadzuqul azaba bima kuntum takfurun. Wa ammal ladzina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Pada hari itu ada yang putih mukanya dan ada yang hitam mukanya. Adapun orang yang hitam mukanya, yaitu yang disoal, mengapa kamu kufur sesudah beriman? Maka rasakanlah siksaan disebabkan kamu mengingkari. Adapun orang yang putih mukanya, maka mereka berada di dalam rahmat Allah dan mereka kekal di dalamnya. Semua ya, semua akan mati, semua akan disoal ya. Please cabut dia dosa ya. Tak worth dia punya sedap dan lazat ya. Dah tolong kita derhaka pada Allah Subhanahu Wa Taala. Patut dulu-dulu kita dah berhenti pun, patut tak boleh masuk pun dalam dosa tu. Dah masuk dan tak nak keluar lagi, kau sanggup api neraka ya. Jangan daring ya. Jangan daring tentang neraka. Nanti pasti jalan keluar. Yang ada jalan keluarnya orang bertakwa. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Yang tak takwa tak ada jalan keluar. Yang jalan takwa, yang jalan keluar tu hanya yang bertakwa saja. Oh, tapi aku ada buat amal itu, amal ini semua. Tadi kan kita ada bincang. Kalau buat amal baik, cover amal buruk. Amal buruk yang ditobatkan, baru amal baik boleh coverkan dia. Amal buruk yang ditobatkan, amal baik bahkan menjadi cemar amal baikmu. Jangan kau nak mengada-ngada. Oh, aku ada buat amal baik, maka amal buruk boleh mengcover, jadi cover amal baik, amal burukku. Lah, amal buruk yang dah ditobatkan, dosanya tu di-cover oleh amal baik, memadamkan dan jadikan dia pahala. Tapi dosa yang tak ditobatkan, dia bahkan dia mencemarkan amalan baikmu. Amalan baikmu menjadi cemar ya. Jangan kena tipu dengan syaitan ya. Ikut hawa nafsu, nak bikin apa suka-suka dari muda sampai ke tua. Tak takut pada Allah Ta'ala, tak takut yaumul hisab. Kena takut pada hari itu. Pasti akan datang. Sambung baca kitab Syarah Haddad. Kitab saya tertinggal. Siapa boleh kasih pinjam ekstra?